السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Кадірлі қардаштар, бұл видеола мен никах турасында сөйләшеп кетергә булдым. Һеҙҙең менән алдағы видеонан бер фекерҙе алыр булһаҡ, атеистар турасында сөйләштек бит инде. Ана шул үҙен атеистмын тигән кешегә бәлки был видео ҡыҙыҡ булмаҫ. Сөнки атеисттар өсөн никах ниндейҙер бер мөһим нәмә түгел бит инде. Атеист егет булһынмы, ҡыҙ булһынмы, үҙенә иптәш таба ла йәшәй ҙә китә. Шуға әгәр берәй атеистҡа мына никах ҡыйыр кәрәк, никахығыҙҙы теркәр кәрәк тиһәк, ул көлә лә ҡуя бит инде. Был видео теге әҙ генә булһа ла иманы булған кешеләргә йүнәлтелгәндер. Һуңғы йылдарҙа, был теге 5-6 йыл ғына түгел, бәлки 100 йыл булмаһа ла шуға яҡын кешеләр дуҫлаша ла никахһыҙ йәшәп тик ята. Улар быны ниндейҙер теге ҙур гонаһ итеп күрмәй. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мына күрергә тура килде. Ана шул никах тураһында һөйләй башлаһаҡ, хатта ата-әсәләре үҙҙәре, өләсәләре инде хәҙер нимә ти? Ярай, балалар бер-береһен таныһын, әҙерәк йөрөп алһындар, йәшәп алһындар, бер-береһенә оҡшаһалар, шунан өйләнерҙәр тигән. Уларға мына ниндейҙер ЗАГСҡа барып, ошо ҡулды ҡуйыу, шуны бөйөк нәмә итеп күрәләр. Дәүләт алдында теркәү, ошо парҙы ЗАГСтан ниндейҙер ҡағыҙ менән сығыу, мана шуны төп мәсьәлә шул булһа, тимәк, улар өйләнгәндәр. Никах ул нимә? Был әлеге лә баяғы кешенең күңелендә Аллаһ Тәғәлә булмаһа, улар никахты ла аңламай. Никах ана шул Аллаһ Тәғәлә алдында үҙегеҙҙе ирле, ҡатынлы итеп теркәү бит инде. Никахтың шарттары була, вәли, опекундың ризалығы, 2 шаһит, мәһер һәм башҡа теге нескәлектәр, уларҙың бөтәһен дә бында һөйләп тормайбыҙ, сөнки беҙ төркөмдә лә күп аңлаттыҡ. Һәм әгәр һеҙ никахығыҙҙы теркәргә, ҡыйырға теләһәгеҙ, әлбиттә һеҙгә быны барыбер аңлатасаҡтар. Нимә талап ителә, нисек ул үтәсәк һәм башҡаһы. Бында беҙ күберәк ошо никахтың әһәмиәте һәм никахһыҙ йәшәүҙең ҡурҡынысы тураһында әйтеп китергә теләйбеҙ. Никахһыҙ йәшәү, ҡәрҙәштәр, был күренеш зина тип атала. Был һүҙҙе бәлки күп мына йәш башҡорттар хатта онота ла башлағандыр ул. Беҙ элек белә торғайныҡ бит инде, теге зина, тағы ла бер башҡорт һүҙе бар, уйнаш тигәне бит, был әҙәби һүҙ, китаптарҙа ҡулланыла. Ана шул зина, уйнаш, ул, ҡәрҙәштәр, ҙур гонаһ. Әгәр һеҙ әлеге ваҡытта никахһыҙ йәшәп ятаһығыҙ икән, белегеҙ, һеҙ ҙур гонаһ ҡылаһығыҙ. Ислам динендә гонаһтар аңлатылған. Ҡөрьәндә әйтелә төрлө гонаһтар тураһында. Мына алдау, мәҫәлән, ғәйбәт һөйләү, кемделер рәнйетеү, нимәлер урлау һәм башҡаһы. Оло гонаһтар күп. Кеше уларҙы ҡылғанда үҙе лә аңлай ул гонаһ икәнен. Ләкин мына һуңғы заманда ошо никахһыҙ йәшәү, йәғни зина, бер ерҙә лә ирле ҡатынлы итеп үҙҙәрен теркәмәгән кешеләр мына парлап йәшәп яталар бит. Уны нисектер гонаһ итеп күрмәйҙәр. Йөҙәрләгән йыл буйы хәҙер кешеләр, беҙҙең башҡорттар ҙа кинолар ҡарайҙар бит инде. Унда мөхәббәт, бер-береһен яратҡандар, шунан теге ҡыҙ ауырға ҡала, нисектер манаша еңел генә, бер ниндәй ҙә никах та юҡ. Теге ата-әсәләре лә белмәй. Бөтөнләй теге хатта урыҫтарға хас булмаған форматта йәшәй башланылар күп кешеләр. Талиптар, студенттар, ауылда ирҙәр, ҡатындар, хатта йәшәү ҙә түгел. Үҙегеҙ аңлайһығыҙ бит, төрлө насар эштәр ҡылалар. Был, ҡәрҙәштәр, был ҙур гонаһ. Был шундай ҡот осҡос, Алла Тәғәлә алдында. Гонаһ булмаһа, ошо зина өсөн шундай ҡурҡыныс яза әйтелмәҫ ине Ҡөрьәндә. Мин был язаны әле хәҙер һеҙгә һөйләп ултырмайым. Ни өсөн? Сөнки видеоны төрлө ергә ебәрәсәктәр бит инде. Һеҙ үҙегеҙ аңлайһығыҙ, беҙ ниндейҙер теге Сәүд Ғәрәбстаны мосолмандары түгел,
200 ел элек яшәгән берәй султанатта, ханлыкта яшәгән мөселмандар да түгел бит. Ләкин һез аңлайһығыҙ телдең төбен. Зина өсөн бик ҡаты яза ҡаралған Ҡөрьәндә. Ул язаны бөгөн ошо Русияла, Башҡортостанда яшәгән мөселмандар әлбиттә үтәмәй, үтәй ҙә алмай. Ләкин ана һәр ваҡыт башығыҙҙа тотоғоҙ. Әгәр һеҙ Алла Тәғәлә алдында ошо гонаһты юйырға теләһәгеҙ, һеҙгә ана шул яза аша үтеү талап ителер ине. Беләһегеҙ ул язаны, ебет. Алла Тәғәлә шундай яза ҡуйғас, ул яза юйылмаған, ҡәрҙәштәр. Ул яза Алла Тәғәлә алдында шул процесс. Әгәр шундай ҡаты яза ҡуйылған икән, Алла Тәғәлә алдында ошо никахһыҙ яшәүегеҙ ни тиклем ҡурҡыныс булғанын үҙегеҙ башығыҙҙа тотоғоҙ. Өйләнмәгән кешеләр ана шул гонаһты ҡылһа, ҡамсы менән язалайҙар бит. Өйләнгән булһалар, тағы ла ҡурҡыныс. Бында мөһим нәмә, Алла Тәғәлә алдында ни тиклем ҡурҡыныс эш ҡылына, тимәк, зина, уйнаш, икенсе төрлө әйткәндә. Никахҡа килгәндә ул ниндәйҙер ҡыйын нәмә түгел бит инде ул. Ни өсөн кешеләр никах ҡыла? Ана быны ла аңлатып китәйек. Никах, ҡәрҙәштәр, ул яуаплылык. Ир ошо ҡатын менән йәшәй башлай икән, ана күҙ алдына китерәйек, студенттар, талиптар, уға әйтәйек 18 йәш, ҡыҙға 17 йәш, әгәр улар берәй бүлмәлә бергә йәшәргә теләйҙәр икән, ни өсөн улар никах ҡылырға тейеш? Сөнки никах ҡылып, ошо ҡыҙҙың вәлие, опекуны алдында, туғандар алдында, шаһиттар, әлбиттә, свидетелдәр саҡырып, теркәп, үткәреп, ошо никахты бергә ултырып, һыйланып, мәһер бирелә бит инде ҡыҙға. Мана ошо ғәмәлиәт, процесс аша егет үҙенә яуаплылыҡ ала. Тимәк, ул ошо ҡыҙҙы үҙенең ҡатыны һымаҡ ҡарай. Түгел унда мана йәшәп киттеләр дә, аҙаҡ тегеней оҡшаманы, егет сыҡты ла китте ҡайҙалыр. Оҡшамай, нисектер беҙҙең холоҡтар, характерҙар бер-беребеҙгә тура килмәй икән, йәнәһе. Ҡыҙ, мәҫәлән, ауырлы. Ҡайҙа яуаплылыҡ? Һин бит йәшәнең уның менән. Хатта ауырға ҡалмаһа ла, мына үҙегеҙ уйлап ҡарағыҙ, һәр ваҡыт беҙ ислам дине буйынса егеттәр, ҡыҙҙар, халыҡ, туғандар булараҡ, бер-беребеҙгә яҡын кешеләр, милләттәштәр булараҡ беҙ уйланырға тейешбеҙ. Мына, ярай, һин йәшәнең дә киттең ҡайҙалыр. Хатта ауырға ҡалмаһа ла ҡыҙ, һинән һуң ни өсөн ул ыҙаларға тейеш? Ул ыҙалаясаҡ бит инде. Барыбер уға ҡыйыныраҡ буласаҡ тағы кейәүгә сығырға. Сөнки егеттәрҙең күбе, һеҙ белмәһәгеҙ ҙә бит, улар барыбер быға иғтибар итә. Элек ҡайҙа булған икән ул ҡыҙ? Шуны менән йәшәгән икән. Аңлашылды. Тимәк, ҡыҙ түгел, ҡатын. Был күп мөселмандар өсөн мөһим фактор. Йылдан-йыл мөселмандар һаны арта бит инде. Һәм күп мөселмандар ул хатта ҡарамайҙар ул әгәр ҡыҙ түгел, ҡатын икән. Ни өсөн һеҙ йәшәнегеҙ, киттегеҙ, һеҙҙең артығыҙҙан ул кемдер ыҙаларға тейеш. Ошо ҡыҙ ҡайҙа һәм уның буласаҡ ире. Тағы белмәйбеҙ бит әле, ул айырылышҡандан һуң тағы бер-бере тураһында элекке егете, ире нимә һөйләйәсәк, уның туғандары нимә һөйләйәсәк, халыҡ нимә һөйләйәсәк. Мана шулай, ҡәрҙәштәр, никах ул яуаплылыҡ. Хатта донъяуи яғын ғына ҡараһаҡ та, шундай хәйләкәр, мәкер, хитрый кеше булмағыҙ. Үҙегеҙ йәшәп ятаһығыҙ ҡатын менән, ләззәттә, яуаплылыҡ алырға теләмәйегеҙ. Кем белә, иртәгә һеҙ ҡайҙа ҡасасаҡһығыҙ, ауырлы икән белеп ҡалһағыҙ, бәлки һеҙ мына әле йәшәйһегеҙ, уңайлы ла инде, эргәгеҙҙә ҡатын бар. Ауырға ҡалған белһәгеҙ, бәлки һеҙ сығып ҡасырығыҙ, һеҙ шаңҡайҙан табырға, ни өсөн һеҙҙең балағыҙҙы ҡатын яңғыҙы үҫтерергә тейеш. Әйтмәгеҙ, яҡлашыусы адвокаттар, ул бит барыбер үҙенең балаһын ҡараясаҡ. Меңәрләгән, бәлки миллионлаған ирҙәр хатта аҙаҡ һорашып та ҡуймай.
балаһы менән утырып кала, ошо яшь кызыкай. Ул хатта гомерендә бер шылтыратып та белешмәйсә. Кайдалыр уның теге балалары бар, хатта белешмәй дә. Бындый мисалдар әз түгел, хатта башкортлар арасында. Мына белеп куегыз. Шуга никах ул яwaplылык. Тагы ла берде яwaплылык. Шуга хәйләкәр төлке булмагыз, яшәп ятагыз, кыз менән әбендәй дә яwaплылык юк. Ә ул кемнеңдер газиз балаһы, үстергән, төннәре йокламай. Ошо кыз дурайгансы. Ә һезнең үзегезнең кызыгыз булһа, уның менән шулай айтһалар, ниндидер бер хәйләкәр кеше сыгып китте берәй калага. Уның менән шулай яшәп китһәләр, башын әйләндереп кызның, кыз һезгә әйтмәячәк, ләкин икенче егет менән яшәп ята ти. Булмаймы бу? Бул еш була торган нәмә. Шуга теләйһегез икән, ошо бергә яшәргә никах кылыгыз. Үзегезнең өстегезгә яwaплылык алыгыз. Был гөнаһның нитиклем зур булганын әйттек. Коръәндә каты яза билдәләнгән. Һәм кардәшләр, хәдисләрдә бик куркыныс күрһәтелә бит инде. Менә Коръәндә нисәмә тапкыр зина дигән һүз һәм уның кылымдары, теге тамырдаш сүзләре күп килә бит инде. Язни, язнун, зина кылалар, зина кылучылар һәм башка. Хәдисләрдә күпме куркыныс сүзләр әйтелгән. Кем зина кыла, уның язаһы нитиклем куркыныс буласак. Ул хәдисләрде әгәр укысагыз, бик тә куркыныс булып китә. Уларҙы хәҙер китереп утырмайым, һүҙ узылмаһын өсөн, ләкин белегеҙ, менә зина кылыусы кешеләр өсөн йәһәннәмдә төрлө язалар вәғәҙә ителгән. Ышанһағыҙ да, ышанмаһағыҙ да, беҙ әйттек бит инде, атеисттарға был бәлки бер нәмә лә әйтмәй, нисектер, тәэҫир ҙә итмәй, ләкин һеҙҙең әгәр саҡ ҡына иманығыҙ булһа, ҡурҡығыҙ зинанан. Ҡурҡығыҙ, яуапһыҙ йәшәмәгеҙ. Әгәр йәшәп ятаһығыҙ икән, мана әлеге ваҡытта ҡыҙығыҙ, ҡатынығыҙ ауырға ҡалмаҫ борон йүгерегеҙ, никах ҡылып ҡуйығыҙ. Һәм ошо ҡыҙҙы тулыһынса үҙегеҙҙең ҡатынығыҙ итеп ҡарағыҙ. Ауырып китһәһеҙ, яуаплы уның өсөн дауаларға тейешегеҙ. Бөтөн нәмә һеҙҙең өҫтөгөҙгә төшә, теге дарыу алырға, ул ҡатынды һаҡларға, яҡларға тулыһынса һеҙҙең өҫтөгөҙҙә. Иғтибар итмәгеҙ теге ололарҙың кәңәштәренә. Ата-әсә әйтте, ул ярай, әле никах ҡылмаһағыҙ да була, былай ғына йәшәп тороғоҙ тип. Ул дөрөҫ кәңәш түгел, был ҡурҡыныс кәңәш. Ана шул совет осоронда динһеҙ йәшәгән кешеләрҙең кәңәше. Артабан тағы бер мәсьәлә, мына хәҙер күп кенә йәштәр һорай бит инде. Мына мин никах ҡыла алмайым. Мин әлбиттә уны яратам, беҙ бит теге бергә йәшәмәйбеҙ, ләкин мин уны яратам, теге осрашып ҡына йөрөйбөҙ, ҡайҙалыр барабыҙ, теге кафела ашап алдыҡ та, шунан һәр беребеҙ үҙебеҙҙең өйөбөҙгә ҡайта тип. Мана бындай осраҡта, әгәр һеҙ ысынлап та теге ныҡлы, иманығыҙ ныҡ икән, өйләнәсәкбеҙ тигән, мөмкин бит мына никах алдан ҡылырға. Никах ҡылығыҙ, һеҙ уны үҙегеҙҙең ҡатынығыҙ итеп ҡарағыҙ. Туй үткәреүгә килгәндә, мәҫәлән, фатирҙы ҡуртымға алырға, бергә йәшәү, ул ярай, хәлегеҙҙән килгәс аҙаҡ булһын. Ләкин әле мына һеҙҙең шулай дуҫ булып йөрөүегеҙ, ҡайҙалыр киноға, кинонан һуң берәй гонаһҡа кереп китмәҫ борон, ҡәрҙәштәр, никахығыҙҙы ҡылып ҡуйығыҙ, хатта мана бөгөнгө көндә һеҙ бергә йәшәй алмаһағыҙ да. Һәм һеҙ, ата-әсәләр, быға булышлыҡ итегеҙ. Ана һеҙ әйтә алаһығыҙ бит, ярай, балалар, берегеҙҙе яратҡанһығыҙ икән, беҙ риза, әле үк бергә йәшәмәһәгеҙ ҙә, теге уртаҡ өйөгөҙ булмаһа ла, әле һеҙ талиптар икән, уҡыйһығыҙ, ләкин мына ныҡса ниәтегеҙ бар икән, бергә йәшәргә, мына әйҙәгеҙ, һеҙгә никах ҡылдырайыҡ. Ләкин һеҙ буласаҡһығыҙ ир һәм ҡатын. Һәм мына талиптар араһында, студенттар араһында ла был ҡыҙға һәм был егеткә ҡарарҙар, теге ябай өйләнмәгән кеше түгел, ә кемдеңдер ҡатыны һәм кемдеңдер
ире һәм зинанан да ярак булырһығыҙ. Хатта әгәр бергә яшәй башлаһағыҙ да ваҡытлыса ҡайҙалыр бит, һеҙ гонаһ ҡылмаҫһығыҙ, сөнки һеҙҙең никахығыҙ бар. Бына шундай мәсьәлә. Ҡыҫҡаһы, ниндәйҙер теге Европа киноларында, Америка киноларында күрһәткән кеүек берней никахһыҙ йәшәп ятмағыҙ, был гонаһтан ҡурҡығыҙ, был гонаһтың язаһы ҡурҡыныс һәм был гонаһтың, ҡәрҙәштәр, касафаты, һөҙөмтәһе лә ҡурҡыныс. Аҙаҡ теге ҡыҙ илап ултырып ҡалмаған башын тотоп, нисек булды әле ул был, мине яратам тип әйтте түгелме һуң тип, ышанмағыҙ. Никах, ана ҡыҙҙар бигерәк тә һеҙ әгәр 1000 тапҡыр ышанһағыҙ да, барыбер ана шундай шарт ҡуйығыҙ. Әгәр һин түгел унда ҡайҙалыр бергә төн үткәрергә, хатта минең ҡулымдан тоторға теләһәң дә, ебет, никахһыҙ быны эшләргә ярамай. Һәм быны эшләһәң, һин ҙур гонаһ ҡылаң. Бына әйткәндәй, теге хәҙистәргә килгәндә, ярай, һүҙҙе йомғаҡлап, хәҙистәрҙең барыһын да китермәйек тиһәк тә, мана бер генә хәҙис шул ҡулды тотоу тураһында тигәс, һүҙ сыҡҡас әйтәйек әле. Ошо Ҡөрьәндә зина тураһында бик ҡаты, ҡурҡыныс әйтелгән бит ул. Теге зинаға яҡын бармағыҙ тиелгән. Ебет, зинаға вәлә тәҡрабу зина. Зинаға яҡын да бармағыҙ. Теге зина ҡылмағыҙ тип кенә әйтмәгән, зинаға хатта яҡын бармағыҙ. Сөнки зинаға яҡынлашыу да ул ҙур гонаһ. Бының туралы бер хәдис. Әгәр ти бына ир йә егет уға хәләл булмаған берәй ҡатындың ҡулынан тота икән, был шул тиклем ҡурҡыныс гонаһ, уның башына тимер энә ҡаҙалыуы хатта хәйерлерәк булыр ине тиелгән, ебет. Тағы бер күҙ алдығыҙға китерегеҙ, бына һеҙ егет, ебет. Әгәр ҡатындың ҡулын тотһағыҙ, ебет, ә һеҙҙең арағыҙҙа теге никах юҡ, тимәк һеҙ гонаһ ҡылағыҙ. Тимәк һеҙҙең башығыҙға мына энә ҡаҙаһалар, беҙ берәй, мәҫәлән, был хатта һеҙгә хәйерлерәк булыр ине тиелгән хәҙистә. Ҡурҡыныс, шулай бит. Ҡулын тотһағыҙ ҙа һәр ваҡыт ошо хәҙисте үҙегеҙҙең башығыҙҙа тотоғоҙ. Әһә, мана минең ҡулын тоттом, тимәк мин хәҙер шундай язаға лайыҡмын. Тимәк минең башҡа беҙ ҡаҙарға тейештәр ине. Мин тик уның ҡулын тотҡан өсөн. Башҡа унда эштәрҙе әйтеп тә тораһы юҡ, ни тиклем ҡурҡыныс булған. Шуға теләйһең икән ҡыҙҙың ҡулын тоторға, ебет, барыбер никах ҡыл, хатта бының өсөн дә. Әйтмә, беҙ бит бергә йәшәмәйбеҙ унда, беҙ мына шай матур ғына ҡулдан тотошоп, ҡулға ҡул тотошоп киноға йөрөйбөҙ. Ҡулға ҡул да тотоша алмайһығыҙ никахһыҙ. Бының туралы айырым хатта шундай хәдис әйтелгән. Ярай, ҡәрҙәштәр, белмәйем, был нисә процент башҡорт егеттәренә, ҡыҙҙарына ошо һүҙҙәр тәьҫир итер икән, ләкин ошо видеоны тыңлағандан һуң, исмаһам, бер пар барып үҙҙәренең теге мөнәсәбәттәрен теркәп ҡуйһалар, Алла Тәғәлә алдында никах ҡылып, был да ниндәйҙер бәләкәй генә еңеү булыр. Аҙаҡ кемгәлер һөйләрҙәр, аңлатырҙар кемгәлер. Һәм ошо зина тигән нәмә кәмер беҙҙең халыҡта, никахланған парҙар артыр. Иң аҙаҡта тағы бер уй өҫтәге килә. Ҡәрҙәштәр, беҙ һәр ваҡыт әйтеп киләбеҙ, һүрәттәр һалабыҙ, башҡорттарға хан яғынан артыу бик мөһим, ебет. Шуға өйләнгәндән һуң, теге бала менән, бала мәсьәләһендә һуҙмағыҙ, ҡурҡмағыҙ, һәр бер бала үҙенең ризығы менән тыуа бит инде, ебет, беләһегеҙ быны, Алла Тәғәлә ризыҡландырыусы. Шулай уҡ ислам динендә бер мәсьәлә бар, бер түгел, 2-3 ҡатынға өйләнеү тигән. Был мәсьәләнән күптәр ҡурҡа, ләкин әгәр ошондай зарурат бар икән йәмғиәттә, бынан да ҡурҡырға кәрәкмәй. Был күп ҡатындар өсөн, әлбиттә, ҡурҡыныс мәсьәлә, теләмәйҙәр улар хатта бының турала ишетергә. Ләкин ҡатындар эгоист булырға тейеш түгел. Теге йә был ҡатындың ирһеҙ ҡалыуы, ҡәрҙәштәр, йыш ҡына уның ғәйебе түгел. Бына һәр ваҡыт шундай миҫал китерәм, ебет. Күҙ алдына китерегеҙ, берәй, мәҫәлән, 32 йәшлек ҡатын.
Уның 4 балаһы бар, я 3. Ире теге я был сәбәптән үлеп калган ти. Юл фаҗигаһында күп егеттәр үлә бит инде, эштәрендә үләләр бит. Менә шундый гына һорауга җавап бирегез. 32 яшьлек катын 3 балаһы менән менә ул нисек кияүгә сыгырга тиеш? Һез нисек уйлайсыз? Видео буенча без һөйләнек бит инде никах һәм зина турында. Менә зинага төшеп китмәй, никах менән гына яшәргә теләһә, ул катын нимә эшләргә тиеш? Кайдалыр, хатта аңлайһығыҙ, берниндәй ҙә башҡа сара юҡ. Ошо ислам динендә рөхсәт ителгән 2, 3, 4 ҡатынлыҡ мәсьәләһе әгәр тергеҙелһә, артып китһә шундай парҙар, был да бик яҡшы булыр ине беҙҙең халыҡ өсөн. Ярай, бөтәгеҙгә лә уңыштар теләйем. Бәхетле булһындар никахлашҡан парҙар, күп балалары булһын, ислам тәғлимәтен яҡшы итеп өйрәнһендәр, ислам тәғлимәттәренән ҡурҡмай йәшәйек, ҡәрҙәштәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.